DPP woye! Kumeneko tikulira kwa mfumu kudandaulira ana wawo. Mene aona inu mayi wathu aona kholo. Ayenera kutula mavuto amene anthu kuntamanyama kuno akukumana nawo. Mwaulemu kwambiri ndi apemphe olemekezeka Suleiman kuti mayi akuyankhuleni mamalo ano akulandire pano pa Mtambanyama pamene tikulikira kuti mayi athu olemekezeka Navicha asatilankhulenso. Olemekezeka a Suleiman. Chala mwamba ai kunotu tasisani kaya kunotu ni kwa Navicha kwa ndani ine nimangoti kwa kweni ndiye musapangise manyazi kweni. Chala mwamba DPP woye! Profesa Arthur Peter Mutharika woye! Jane Ansah woye! Mere Navicha woye! Amwanamveka woye! Anchacha woye! Ife tonse woye! Moni nonse. Tiri kuchipinda. Chipinda. Ikakhala nyumba amati ku masters. Kogona bambo ndi mayi. Ndiye kuti mawo chepa chabe. Kunoko ndikumene tikudalira. Munthu amene mukuyima naye kuno Honorable Mere Navicha ndi amenenso chipani tikudalira. Malawi monse muno chipani chachikulu kwambiri ndi DPP. Chipani chachikulucho nzimayi wamkulu kwambiri muchipani chimene chocho ndi Mere Navicha. Ndiye kunoko tigwirizane. Sindikufuna kuno Chikangawa izapeza voti imodzi. Tukumvana? Tukumvana? Ifeyo tikamati tiwina tikuyamba kuwerengera inuyo kaye. Honorable Mere Navicha ntchito zawo maziziwa. Ndiye kuti pamenepo ndi suti. Adadi Honorable Navicha makansala athu. Chimanga. Koma nimafuna ndinene mawawa. Pano tabwera ndi Dr. Jane Ansah. Ena mangomva koma timafuna muzaone. DPP wae mukayang'ana kuntunda konse kuzipani zazikuluzo kulibe amene watenga running mate nzimayi. Mwaziona noka angotenga nambava zokha. DPP wae koma adadi DPP wae mwimbabe anyamata mwimbabe adadi atilera ifeyo ndipo alimba nafe toka. Ndi anaona kuti ya anangawa ndi apezereso mami asamaleso ndi chikondi cha mayi. Jane Ansah simphwepa ya muluzi mmene ankalamula dziko lino anamusankha Dr. Jane Ansah kukhala chairman wa National Tribunal, National Compensation Tribunal. Anamusankha Dr. Jane Ansah kukhala chairman wa Constitutional Conference. Ndikunena atu amuluzi itu. Chifukwa zulonda mumva mwana oja amati akadya cholimba ndi sausage. Mwana okulira kumpanda akulankhula zopusa za Dr. Jane Ansah. Ndeni mafuna ndimuyankhe kuti abambo ake anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairlady wa National Compensation Tribunal Malawi muno.
bambo yake omweyo anasankha Dr. Jane Ansah kukhala chairman wa National Constitutional Conference. Nimphepa? Kubwera Malemu Bingu mzimu wawose muntendere anasankha Dr. Jane Ansah kukhala Attorney General. Koma naiwala amuluzi omweyo amene mwana wawo kuti Jane Ansah ndosaziwikayo amuluzi abambo ake anasankha Dr. Jane Ansah kukhala High Court Judge. Atupere tukuziwa wajandrama za MCP, tukuziwa zimene anabweresa asembereka kwanuko ndi mafigures omwe $. Ndiwe agent wa chikangawa, zipanga kampeni yako ya UDF koma usalowereza tu za DPP. Tikuziwa akutuma kuti yese kugawa mavoti koma Malawi anachenjera takutulukira ise wachepa DPP oye. Ndanena pano kuti Malemu Bingu wa Mutharika anasankha Dr. Jane Ansah kukhala Attorney General nzima yekayo Malawi muno amene anakhalapo mkulu woyendesa za malamulo kuboma palibenso. Kubwera Professor Arthur Peter Mutharika anaonaso ntchito zawo ndikuwasankha Madam Dr. Jane Ansah kukhala chairman wa Malawi Electoral Commission. Ma president atatu kusankha munthu mmodzi mwe mipando yaikulu ndiye lero atupere kuchamata akaluza chisankho kuthawa kupita ku China kuti siyatoka tizikukuta kuno chinangwa iya kudya uko ma sausage. Yes. Ndimuuze ulendo uno ukaluza usathaweso ukhale nafe amene ukuwasapota ng'onawo uzaone mapeto ake zimaza kupange wewe. Uzasanduka wewe chikangawa namba 2 utenge mawu inewa. Timimi wewe ndirekeze pompo paliye naso talankhule koma tasangalala kuno tagwirizana chinthu chimodzi. Chimanga tamvaneti? Ambuya kudaliseni nonse zikomo kwambiri. Zikomo. Chala mwamba. Icho. Apita woye. Dr. Jane Ansah woye. Mai takula ndirani ndi manja awiri pana patyolo. Ife tamva kukoma kwambiri. Lero mene imakwana half ya mamawa avipi andizo za ndifoni. Akuti kodi wakonzeka pa ground ipo? Ndikuti ndakonzeka. Akuti kapaka masela lero ntchito yako ikutha. Ndeli kuti sitaiya. Tikira ntchito. Bwa ulemu ndi apase ainu wake ya constituency ino. Olemekezeka mai watu mai wa mbeu mai na vicha teni pamwamba hapo mukwele pamwamba hapa. Taonese Dr. Jane Ansah kuti timakonda kuno. Chala mwamba. Icho. DPP woye. Professor Arthur Peter Mutharika woye. Dr. Jane Ansah woye. Mwanamveka woye. Chikuni cha usi woye. Cholo Nthamva woye. Zikomo kwambiri. Choyamba mundilole ndipereke ulemu ndilontutumira kwambiri payima ine pano ndayima ndi Vice President amene akubwera pa 16 September pano. Ulemu wanu Dr. Jane Ansah kuno ku Cholo Nthamva constituency takulandira ndi manja awiri. Ulemu a Vice President achigawo chiti chakuno kumwera Honorable Joseph Mwanamveka MP. Ulemu a Regional Governor Bambo Nchacha chikundi cha utsi komanso Mai Maria Mainja Director wa Mai chemwali wanga nda mai wonse pamene pa region. Ulemu
Honorable Samuel Suleiman omwe ndi organizing secretary pangolini wathu ulemu wanu. Akuluakulu onse mwachoka kunjira mwina nthawi ingandithere ndi maulemu mundilole kuti kwinako ndisunge koma mungomva mu mtima. Kunoko ndipereke ulemu kwa district governor anga Bambo Jaswa Bande ndi komiti yonse ya district ili pano. Constituency governor Bambo Umali ndi constituency committee yonse, mazoni leader nonse muli pano, ma area chairman nonse muli pano, ma chairlede onse aku ma area mwabwera pano. Ana dadi kuno kutava ulemu wanu, ana dadi ulemu wanu taunyadirani kwambiri. Olemekezeka vice president yathu sonkhano tinaulandira mozizimutsa lero ndi Monday ndi tsiku loti kumakhala msika waukulu mudera lino. Tinakhala chotivuta komabe titayesayesa kukagwada kwa mafumu athu ali apo anachilola kuti ateni tiyese tifuulira titumanya mata afuulire. Mundilole ndi athokoze mafumu ndi apatse ulemu wawo kuchoka pasi pa mtima wanga. Aja kuyankhulani pano ndi a group Anjovu, a group athu akazi adera lino. Komanso pompaja pali a group Asemu kungodumpha nsewu mbali yauko ndi a group Asemu. Pali mafumu awo ma-VH onse ochoka maufumu amene wawa. Panonso pali abusa a evangelical amalo ano ndi abusa akavalo alipo mpano amene so alemekeza kubwera kwanu mama. Ndikuthokozeni mafumu athu chifukwa cha chikondi chimene mwaonetsera. Nthawi ino ndiyovuta, mafumu ena akusokonezeka ndi dzojaija kusiya anthu awo akuvutika. Koma inuyo ni mafumu abwino kwambiri. Ine ndimakukondani kuchoka pasi pa mtima wanga. Mwavutika pamodzi ndi anthu anu ndipo mulowa nawo limodzi mboma pa 16 September anthu anuwa. Ambuye azikudalitsani mafumu. Amama kuno mwabwera mwamva kuyankhula kwa mfumu, sindifuna kusiyana nawo chichewa. Mawu akulu amene ayankhula vuto lagona kuno kwambiri ndi vuto la njala. Kuno kuli njala ya zaoneni kuyambira nthawi ya Cyclone Freddy mpaka na chaka chino anthu akhala opanda chiyembekezo. Kuno anthu adya chitedze kuno, ena amati kalongonda koma pa kalongonda zinachoka. Tinafika pa chitedze choyabwa chija kumagaza chimenecho ndikumaphika kuti tipeze moyo. Kunoko panopa anthu akupulumukira chinangwa ngakhale so chikungobedwa chifukwa cha mavuto amene achuluka. Chinangwacho chikatha sitikudziwa kuti tikulowera kuti. Anthu adya mango ophika chaka chathachi kuliyamba kuliphika mango lisanakhwime ndikulidya mpaka nakupsa kuti mwina tipeze moyo. Bomalo limene likulengeza kuti limapereka chimanga ife kuno timangoyimbidwa papepala chimangacho osabwera molongosoka. Tavutika kuno kwambiri. Koma ndithokoze Madam VP chifukwa choti manifesto anu amene mwapanga launch ndi a President Pompano ndasuzumiramo ine ndawerenga ndinachezera kuwerenga kuti ndipeze chozauza anthu kuno kumudzi. Chandisangalatsa kwambiri mwanena kuti profesa akubwera kudzatidyetsa. Mwatiuzanso kuti profesa akubwera kudzatipatsa fetereza wa makuponi. Bwana anthu amauzidwa kuti kuponi ili mu ID koma akapita ukaunika mu ID kuponi situlukamo. Nde manifesto yanu mwanena kuti tikubwerera ku system imene inayamba late bingu ya makuponi kuti munthu aziwerengera kuti kuponi yanga ili mmanja. Tithokoze kwambiri. Manifesto yanu a VP pamodzi ndi a president mwanenanso kuti mukuthetsa school fees ya ku secondary school. Zimakhala zovuta madamu kuti munthu alibe ngakhale beseni koma kuti apeze ndalama kukalipirira mwana sukulu osatheka iyayo. Makolo avutika kulipira mayeso, kulipira ID, kulipira chani koma president professor Sabina Mutharika kuti akusesa zonsezo secondary kulikhala ya ulele. Tife tikakhala kwathu kuno kwapote mule timati mwayiwu umene uni mwayi wanzama. Ife tufuna adati abwere pa 16 September alowe mboma tije tikhute ana athu aphunzire fetereza tikhale naye tizilima shuga tizigula
zoona bifu basitu zinazo timakhala manyado koma munthu ukakhala ni mgayiwa wako nyumba ndiwe dolo osati sodolo kamozi koma dolo katatu ndikunama ine chakwera ataninu BBB oye wangane umbone kuti mulungu gwa bwino mabibi yathu kuti mulungu asambala kuno ndifuna ndipereke report masiku apitawo kuno kunachitika ma primary elections madamu ino ndi constituency yoyamba imene inapanga ma primary elections okongola kwambiri ma primaries amtendere opanda kuchingana opanda kupingana aliyense amayenda aliyense amapanga kampeni ndipo tsiku la chisankho aliyense anauzidwa ndipo tonse tinavomereza mayedia popanda kulimbana ndipo ground yake inali yomweyi imene tinakayima tinalipo anthu atatu ine madamu napeza 877 votes number 2 wanga anapeza 2 votes number 3 wanga anapeza 0 vote nimene anthuwa anandilemekezera ine kuno sine opambana mawu onse amene ndimayankhula ndi oti zikomo anandilemekeza anandichotsera manyazi zikanakhala zosakhala bwino kumbuyo kwanga kukhala kopanda munthu anthu ino ndithokoze pamaso pa VP-wa zikomo kwambiri chifukwa cha ulemu umene munandichitira ambuye azikudalisani ine ndipitiriza kutumikirani ndipitiriza kukapukusa masuku kwa Profesa Arthur Mutharika kuti inu mujerere komanso sipokhapo dera lino linasankha mashado kasala tili ndi mashado kasala kuno tabalasa agenda tili ndi bambo Jere amene akuyimira Dzimbiri wodi kutsidya uko ajere takwezani manja kuti anthu akuoneni amene ndi bambo Jere amene anawina ma primaries a DPP kuno ndipo tikuyenda nawo komanso tili ndi mayi na Malomba tsikana wathu amene sanawina ma primaries a Thafa wodi dera linolo ndi amene mtsikana wanu chifukwa cha nthawi sayankhula koma mudziwe kuti ndayimirira m'malo mwawo ife tikugwira ntchito ndipo pa 16 September anthu awo atiuza kuti salola kupanga mistake chifukwa ene mistake ayika mavuto amalawi ena mavuto ena azaka zina 5 ndi ife tilolera timpasa chakwera tele mwina ifeyo kunokota manga ndipo tagwirizana mukamabwerera mukatithokozera president chifukwa chokuyika ninuyo pa mpando mayi ndi amene amadziwa mavuto a anthu mayi ndi amene amadziwa kuti anasana adye mayi ndi amene amadziwa kuti mwana watentha thupi mayi ndemwe athandiza bwana atu inuyo muzi wa mavuto athu ndipo muzi akumbutsa kuti ana muzi musizili bwino ambuye akudalitseni tiupatsani sapoti yonse tipiyananu ntchito timaukondani kuno ali apawa ni ma sisters yanu amavala ma t-shirt amene waolemba kuti Jeni Ansah amakunyanira na anthu akuno kwambiri ambuye akudaliseni avivi athu akumbwera zikomo kwambiri nonse zikomo kwambiri olemekezeka MP athu ambewu chala mwamba uko chala mwamba apita woye mwaulemu ndikupaseni wa vice president asani mawu angapo kusogoloku kuti amayi wathu akawayankhulenso anthu a vice president athu apita la beta loya Chala mwamba Ndikubweleza so chala mwamba Tambanyama chala mwamba Ndikufuna adada aziwe kuti talandira kunoko a vice president Dr. Jeni Ansah chala mwamba chiti sisani chala mwamba chana vija chiti nanga cha mwanamveka chiti muli bwanji nonse nene uli mwoseliwa miyano koseliwa ndiliwoye nipeleke ulemu kwa a vice president athu pa 16 September pano Dr. Jeni Ansah senior counsel ulemu wanu
Ndiperekenso ulemu kwa chikuni cha usi RG watu ulemu wanu, komanso National Organizing Secretary Pangolini ulemu wanu, komanso a director amayi, a director anyamata, komanso a district governor atu akuno ndi executive yanu yonse, komanso constituency kuno. Timazuwa kuti ndi Cholo Tava. Sizwa kuti pano ndi bwanji. Cholo Tava songati. Cholo Tava rezi. Ineyo ndiyankhula mwachidule chifukwa cha nthawi. Ndili woye. Amene akunena kuti pa 16 September Professor Arthur Peter Mutharika komanso Dr. Jenny Ansah akhala pa mpando. Chala mwamba. Chala mwamba, chala mwamba. Ndi amene akutiso Chakwera achoke. Chakwera achoke eti? Sili kumufuna eti? Asowe? Asowe eti? Chala mwamba, chala mwamba. Ndiye ndikati Chakwera. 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 Ukuku Chakwera. Chakwera. Chakwera achoke. Watipasa mavuto. Aliyese pana kokanga ndi chisiru eti. Azibaba kusowa chochita. Amaya kusowa chochita. Anyamata kusowa chochita. Fwa jankani ya Chakwera. Ndili woye. Utenga wanga nawu. Inu anthu akuti Cholo Tava ni makugomerani. Maniveti? Makugomerani. Choyamba makonda Professor Arthur Peter Mutharika. Chifukwa ngati pali constituency yomwe Professor Arthur Peter Mutharika amadalira ndi Cholo Tava. Mwamva tweti? Mukuziwa kuti Professor Arthur Peter Mutharika pakwawo ndi pano patili pano eti? Sichozo kodi? Anaphunzira pano tweti? Ndipoye! Ndiye ineyo ndimakugomerani chifukwa makonda Professor Arthur Peter Mutharika. Sichozo kodi eti? Komanso ndimakugomerani matha kusankha MP. Sichozo kodi? Ngatitu pali MP wachisanzo Malawi muno. Komanso kuchipani kwathu ndi Mayi Mary Navichi. Ndi mayi osaopa eti iye mweso amaziwa chochita, amene akuziwa mavuto anu kuno, mmamva to mavuto atu ku parliament uku. Amuna ena akuopa Mayi Navichi amayima eti ndiye ndimakugomera ni chimenecho. Komanso sipokhapo yayi mmasankha okongola eti ndi mtima omwe eti kaya nditu mmaziwa kusankha ndi MP wachisanzo oti sitikukayikaso kuno anena kale pa yanawina landslide awinaso landslide chonje awinaso landslide chonje kodeti ndimakugomerani. Komanso ndikuziwa makhansala athu awiri aja namba kuti Ajere komanso na Malomba. Sichozo koti tipange suti jekete Professor Arthur Peter Mutharika. Sichozo koti shati yake ndi MP watu Mary Navichi. Pomwe trouser imakhala mendo wireti makhansala athu awiri na Malomba komanso Ajere. Sichonjo eti tikangotero ndiye kuti tasankha suti, ndiye kuti chitukuko chizingovumba kuno ku Cholo Tava. Ndili oye ndikuti tikangopanga suti kuno Professor Arthur Peter Mutharika ngati president watu komanso Mayi Navichi komanso makhansala athu ndiye kuti kunoko chitukuko chizingobwera. Ndili oye mukangotero ndiye kuti mavuto athu aja atha. Chifukwa Professor Arthur Peter Mutharika akuziwa kuti kunoko mukuvutika ninjala kunoko. Anakunamizani muzidya katatu. Mukudya katatu inu?
Chinangwa kuno kulibe ntochiso zinatha tikusowa chochita. Ndiye tikangosanga Professor Arthur Peter Mutharika choyambilira akuna kutafuna kule chimanga tikhale mahadi make mwathu komanso kuyene FRA. Tikumvana eti muniwa pamadhene eti miyano to mwaninyi miyano ndikunena kwa abale anga kuno kucholo mundimva eti tisapange mistake choyamba atesa njala komanso ferereza jamene tikulepera kugula uja tiyamba kugula pa September pomwe pano. Pa September pomwe pano sizakaleso iyayi Professor akanena chimatani osati waboza mbusa waboza amene ali pano. Komanso akunena kuti tikangosaka Professor Arthur Peter Mutharika school fees yatha ku primary school ku secondary school fee zamanebu zatha za national ID zatani zatha. Komanso ngongoli anyamata komanso amayi ndiwoye kosuwese ina liyonse izikandi 100 million ya anyamata ndi 100 million ya azimayi yoti tiyambe kutakata etu tiyambe kutakata. Komanso kosuwese liyonse billion Malawi kwacha ya chitukuko ndiwoye ndi abale anga tingataye omwe tamweta mmene tavutikira muja zikasankhe zina ndiye kunoko anena kale kuti chikangawa isadapeze ngakhale vote inkale imodzi. Tikwiza naye komanso posiriza ndifuna ndi athokoza president athu potisankhira mayi ozindikira ophunzira komanso oziwa kuyendesa ziko Dr. Jane Ansa amene athandizane ndi a president athu kutukula ziko lino. Tikuthokozeni mayi kuti president wathu anakusankhani ifeyo ngati kuno kumwera ineyo ngati vice president komanso a regional governor ndi timu yathu yonse tikusapotani. Tiyende nanu limodzi kuti tikafike pa 16 September pamene mukakhale vice president wa ziko lino. Ndiwathokozeso mafumu mena nenera mayi na vicha amene tikuyenda nanu limodzi. Ndikuziwa chakwera akukupasani nsuzulo akupeleka pa 50,000 nsuzulo mauziwa kuti basi mukusiyana ndiye chakwera akupeleka 50,000 ya nsuzulo. Musakopeke chifukwa cha 50,000. Anthu amene akuvutikawa ndi anu ndi zukulu zanu achachi mwene atuwa tiyenda ateteze. Kuthokozeni mafumu athu akunopo ngati pali ena amene akupita dera lina taunikire mwina nthawi zina atutokhawa nkulu osaziwa eti koma chifukwa mmene zikoli ungakapite kwa chakwera ungakapite kwa MCP ayi ndiye chifukwa cha nthawi mayi takulandirani pano pa Ntambanyama kuno ndi kuchipinda kwa DPP. Aliyense amene mukumona pano ndi wa DPP palibenso chipandi china onse pano ndi DPP sichonjeti. Ndefe takulandirani ayankhuleni anthu anu asimikizireni kuti mavuto awo atha pa 16 September. Ndi mawu amenewa ndi ulemu wonse ndikupempheni a vice president athu apa 16 September Dr. Jane Ansa senior counsel ulemu wanu mutiyankhulire anthu aku Ntambanyama.
Chala mwamba, chala mwamba, chala mwamba. DPP oye! DPP oye! Professor Arthur Peter Mutharika oye! Mai Jane Ansah oye! VP South Bambo Mwanamveka oye! Regional Governor oye! National Director of Women Mai Navicha oye! Director of Women South Mai Maria oye! Tose oye! Mafumu watu oye! Anyamata oye! Amai oye! Ulemu kwa VP South Honorable Mwanamveka. Ulemu wa National Director for Women Honorable Mary Navicha. Ulemu kwa Regional Governor Honorable Mchacha. Ulemu DPP oye! Ulemu kwa mafumu watu wose. Ine ndabwera pano kunena kuti ndidza kumasulireni chithumba cha chichitukuko chimene a professor atikonzera ife akuno komanso Malawi yonse ino. Choyamba tithokoze adadi kunena kuti anandisankha ine kuti ndikhale ndithandizane nawo pa zintchito za kudziko kuno. Komanso ineyo ndinakakhala wodabwa panakakhala kuti zinthu sizilidere kuno pa zinthu ziwiri. Ine ndiwona chapa ndicho ndisangalatsa kwambiri kuti ndafika pa sukulu imene adadi anaphunzirapo. Kachiwiri ndikuthokoza chifukwa cha Honorable Mary Navicha. Ndinakakhala wodabwa chifukwa kuno ndinu odalitsika kukhala ndi mayi ngati Honorable Navicha. Ndi mayi amene salola kunena kuti azimayi atengedwere kuntoso. Ataona achikangawa akupanga zobaboma lija kundizuza ine, iwo sanakhale pasi pamodzi ndi mayi Seudi Waiti analira kukandichita defendi. Sanaope mikwingwirima ya nthawi imeneyo. Anatsogozedwa ndithu ndi Mulungu. Timayimba Ambuye menyereni nkhondo menyereni nkhondo Mbuye menyereni nkhondo Ambuye patoka sitingate tikavana alindizi dazoma Mbuye menyereni nkhondo DPP oye! Ambuye anandimenyera nkhondo kudzera kwa amayi awa ndi azimayi nonse zikomo.
pano ndikutambasulireni chitukuko chimene a profesa akonzera kudera kuno koma Malawi yonse ino. Tamvatu a mfumu anena za njala, kunena kuti palivena akuluakulu amene olomkukwawa komwe kuti adzafike pano akanika chifukwa cha njala. Mu manifesto ya DPP ikuyankhula ndi anthu okalamba, muli zinthu za anthu aulumala, muli zinthu za azimayi, za amayi, ndi za achinyamata onse. Akonza kale, ndi chifukwa chake aona kuti si zinthu kuti ndalama za dziko lino zikhale kulilongwe ku Capitol Hill, koma ndalamazo azigawe ku constituency ina iliyonse Malawi muno. Zakhazikitsidwa, zolembedwa, zosindikiza, ndi zosaina zikungodikira nyengo kuti zonse zaumwe a profesa azikwaniritse. Tikunena ta profesa, timanena kuti ulidere kulinga utayenda naye. Kodi sitinayende nawo a profesa ndikuona zintchito zawo ku Malawi kuno? Ndewina ngobwera sanayendetse koboma ali tunya. Kodi angazithe? Sitaziona kale kuti Malawi idatenga munthu wakuchipiko ogulitsa shuga kumuyika mboma, kodi watha pamalo kuliyendetsa? Kumutenga munthu amene akudziwa, amene ali ndi CV chonenepa ngati a profesa, zinthu Malawi muno, kusowa kwa chakudya, kusowa feteleza, kusowa petulo, kusowa china chilichonse ndi mbiri yakale. DPP woye! Kodi Malawi muno zaka 5 zapitazi ndi zaka zokhazi Malawi muno kunakhala namondwe? Koma alipo wena akamaka kupanda kubereka nkumati ine nyumba musindi kubereka kwa chifukwa cha ucho. Kumangoti izi zavuta chifukwa cha namondo wa Fred. Izi zavuta chifukwa cha COVID. Kwani COVID iyo a profesa aliba kunalibe COVID? Tiba a profesa potuluka mboma kwani sana siye chakuja? Kwani COVID iyo anabwera ku Malawi kokha kuno? Kwani nkhondo ya ku Ukraine ikuchita effect ku Malawi kokha kuno? Komwe kuli nkhondoko adatitumizira ife chakudya kuno, iwa kumenyedwa nkhondo, koma akuna kuti ife tikuvutika, ife sitingathe chifukwa cha nkhondo yakutalitali uko. Zaona zimenezo kulephera kumangonena mabodza, ndidzapanga chakuti, kwani mukudya katatu? Kodi feteleze wa 4,000 muli naye? Kumaona atu zinthuzi, kumatenga anthu achilungamo amene amati ndikachita chakuti amachita chomwecho. Munthu watinamiza zaka 5 mabodza kwadanganene chachilungamo.
akuzani kuti yayi kaberekeni ndikupatsani 5,500 zoona zimenezo. DPP oye, tisatengeke ndi maloto achumba. DPP oye, ndetu kumemani nonse, ndikuti tukumemani kwa masuku kumemani kwa makukumbutsani mwachikhalidwe chanu chokonda APM adadi. Kuti pakangofika pa 16 September tonse tiyeni tikavote. Kukaona chimanga nkhope ya adadi kukangoti chongu. Kumalawi kuno watu wakufuna ndani Profesa Mutharika. Kumalawi kuno watu wakufuna ndani Profesa Mutharika. Kukwera kufuna Abita. Magadi ya kufuna Abita. Voti Abita. Ukono wakufuna Abita. Kumawa kufuna Abita. Voti Abita. DPP oye, ndiye mukakaona so chimanga folo ndi nkhope ya Honorable Maina Vicha kukangoti chongu. Mukaonanso pamakansela athu ajele ndi amayada kukangoti chongu. Mukaterotu mwapasa mphamvu a profesa iwe akakhala muboma ndipo mubomamo china chilichonse chimene chili manifesto chikwaniritsidwa. Ine ndikungoti pa 16 kapangeni zothekera, osatengeka ndi zavula zachiwawa. Ife ndife anthu okonda chitukuko, osati chithandizo koma chitukuko. Chitukuko chimakhalitsa chithandizotu cha nthawi ya dzidzidzi. Nangati pakhala ndi zinthu za dzidzidzi chaka chonse timafuna chitukuko. DPP oye. Ndiye ine ndifuna kuti ndithokoze kunena kuti mwandilandira, mwaonetsa chikondi chanu. Ine ndikuti zikomo. Komanso kwakukulu ndithokoze onse amene akonza msonkhano uno. A VP aku South amwanamveka ndikuthokozani. RG ndikuthokozani. National Director Women ndikuthokozani. A Regional Director of Women ndikuthokozani. Akalulwa Director Youth ndikuthokozani. Ndi komiti yonse. Komanso kwakukulu ndisayiwale mafumu athu, mwatilemekeza, mwakhala nafe, mwatipatsa mphamvu. Tikudziwa kuti inu mafumu simuvota, koma voti ili muntima. Anthu anu akamakhala kuti alibe chakudya, mumakhala mukuti kodi ngwira mtengo wanji, kodi anthu akandifera ndichitanji. Fumu yopanda vanthu singakhale fumu. Inuyo kuti mukhale fumu, anthu ana akavote bwino, inunso mukavote mwanzeru kuti anthu adye, akhale ndi mphamvu, akhale ndi moyo. DPP oye. Zikomo.